bagwi khocholai tong? Khibna bagwi da? Bosta tong. Oro tongkhe to teibo sogwi mwnam thangwi nai. O kinar kinar. Joto thwinani kokya, phiyaba mohai atkasa thwinani kokya, kebo bithi riya hwnkhe. Bithi rwino bwtharjakmani kok kwlai omo. Tei gas wngkhe to omo atkasa thwinani kokya. Turu turu khe se thwikha omo swkango no. O torkhana. Bohok khe khwna lam sikha nai. Sesang, sesang. Ano karwi yongla rok phanse kwrwi khna, joto thwi thangbai khna, yongsa bungsa bebak no thwibai khna. Sesang khna. Oro koi dada. Kwbangma dal bidal ni aa tongo oro. Belai kha khamani kok takhuk rok bukhuk rok mohai rok chini Tiprasa bosongo mohai rok wnglai tongo tabuk. Buini bosongo khanama se tabuk chini bosongo se mohai khe wnglaijak sudu political simi ya. Bulaimani toklaimani, musulaimani. Chwng nukjagwi tongo. Takhuk do nini bumung kisa sakha khe. Hwnkhe mo bo thai nini thaini bumung kami bumung kisa sakha. Do tamkha tangwi nini arok thwina nangkha kisa sakha khe. A to oro kwbangma tangwi thwikha tongmani. Hwnkhe tini phungo hotat khe phai bui sao je nini a jotono thwi thangbaikha. Hwnkhe tak phai naimani kubuino chwng tak tisalaikha, tak to kwbangma tongkho tisanani. Hwnkhe mo hai khe jodi ban rogo bithi rok rilaikhe chwng bahai bachilainai. Chwng to tak mo khoksa khoknwi mannani bagwi no chwng khiklai laimani. Hwnkhe tak mo hai se obosta hwnkhe to bwkha to haino thwi thango. Hwnkhe tei tabuk mo aa rok se khai chanani moto kwrwi khe tam khai cholinai. Hwnkhe bwswk kani rok mo bwswk no nini ban? Oro prai der kani hai tongo. Hwnkhe tei khungsa yang ri mankha. Saka o bo rikha aro khai to tei thangkha aro to prai 50-60 hajar taka na khiklaijak tongmani. Oro khe bwswk khiklaijak tongmani? Oro balti no 30-40 hajar taka na tongo. Hwnkhe tei chamani uskango se twi riphai. Ani chamung no rimani ta. Hinkhe abo hai kunu sondeho de tong nini abo hai je bithi rok rinai rok no? Mwtwi hai ang bui bai kunu walai sulai bo kwrwi wngkha bo kwrwi. Tak mo tangwi ba twi rikha abo tak, tak Bhogoban no sai mano. Nwng to kunu party rok le abo hai rok khe khlai tong? Ang kunu party bo khaiya. Hinkhe oro bahai khe saimankha nwng bithi rok rijak hinwi? A to hotat khe to mwtwi khe thwiya. Gas wngna hwnkhe to masa mangnwi swkang thwio, hwnkhe to ang to daily no phaio. Hwnkhe abo twi rok bo wngya, mo hotat khe se a thwi. Kunu bithi ni bahai rok ma mankha twi rok? Twi o kaisa thok hai rimi rimi tongo. Agi rogo abo khe rijak kha nini wngkha ban rogo? Mwtwi hai waisa phano wngya. Bithi rok rwi bo bwtharjak kha? Bwtharjakya. Hwnkhe nwng tam saklainai tabuk lukurokno? Lukurokno tam saklaini mo hai jodi chini Tiprasa rok jodi tonglai khe chwng bahai choli lainai. Mane motwi hai khe emni khoti ta khaithung. Kaisa borok nwng kaisa chakhai, chaya hwnkhe nwng se chubachu khai bono teibo saka tisanani. Mo hai khe jodi khai khe to chwng borok tebsa dine dine tola thangnai. Hambai. Tamo arok khichonjak tongmani nini oro? Ano a tongo nini rui, nini katol, hwnkhe te karphu, mirka, joto a se tongo. Nini aro wngkha champila, nini wngkha lati, nini khangrai bondo se thwi thangkha. Hwnkhe to gas hwnkhe to khangrai rok to thwina kok ya. Mo je, mane jesa phano, mane borokno saka karinani muchungjakya bo hingsa nangwi bithi rima kok. Hwnkhe nwng kamini okra rokno jajano kha, member prodhan ba abo hai wngkha abo wngkha chairman rok. Khe ang kebono janok maya kho, ta iko mo yango ar tisa bai khe ang janok nai hinwi tongo. Imo arok ang to tisama nukha, nwng tamo khe tisakha morok? Mo khe to tabuk kaisa jaga tisawi bono phobwi khibinai. Obo to tangmo tongkha teibo twi dusi tong thanai. Mo chana chukliya na? Chai bo maliya mo. Hwnkhe tola bo tei kaisa borokni ban tongo. Hwnkhe bini bo jate khoti ta wngthung aboni bagwi. Hambai.